كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Так, дӀадоьшу вай, أستعيذ بالله. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. Иза маликаш элира: «ХӀай Марьям, اقنتي боху, Далла хьалха охьатаӀа, АллахӀан муьтӀахь хила боху ду. Хьайн Далла хьалха охьатаӀа, واسجدي, сужуд де, واركعي, рукуӀ де, مع الراكعين, рукуӀ дечаьрца». То есть ламаз де боху ду шуна, ламаз дечаьрца ламаз де. أي الزمي يا مريم عبادة الله وطاعته. Ахьа ларде, хӀай Марьям, АллахӀан Ӏибадат дар, Цунна муьтӀахь хилар, الزمي боху, и хьайна тӀелаца ларде боху ду. وصلي لربك مع المصلين, тӀаккха ламаз дечаьрца Делан дуьхьа хьайн ламаз де, لتهيئ نفسها, и хӀунда ду и дерг, АллахӀа хӀунда аьлла хилла цуьнга, لتهيئ نفسها, цо шен дегӀ, тӀаккха кечдархьама, للفيوضات الإلهية, АллахӀа шен тӀедогӀуьйтур долуш долу хӀуманашна, فيوضات боху АллахӀа цунна тӀекхуьссур долу хӀуманашна. بما سيظهر على يدها من غرائب العجائب. И хӀунда аьлла хӀоккхахьа и фуюдаташ хӀунда боху, цуьнан куьйгахула дуккха тамашийна хӀуманаш гучудевр долу дера боху АллахӀа. То есть غرائب العجائب боху, Ӏаджаиб ша чудесаш боху ду, غرائب странный боху ду, тамашийна цхьа муӀжизаташ цуьнан куьйгахула гучудевр долу дера. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك. Иза, хӀинца хьуна дуьйцуш дерг, АллахӀа боху, элчане, Ӏалайхиссалам, хӀара дуьйцуш дерг, من أنباء الغيب, скрытный долу хӀуманна юкъера дийцарш ду уьш боху. Иза дийцаршах цхьа хӀума ду оха хьуна дуьйцуш дерг, نوحيه إليك, хьуна оха нушат деш долу. وما كنت لديهم, хьо цаьрца вацара, иза нахаца, Марьям гонахь болу нахаца хьо вацара, إذ يلقون أقلامهم, шайн къоламаш цара охьакхуьйсучу хенахь, къоламаш боху ду жребиш ю шуна кхуьйцуш, жребиш кхуьйсуш хилла цара, أيهم يكفل مريم, мила хир ву церах и Марьям дола деш, цуьнан гӀуллакхе хьожуш, тӀехӀоттош попечитель ву, и мила ву хоржуш, цара жребиш кхуьйсуш хилла, иза хенахь хьо цаьрца вацара боху. وما كنت لديهم إذ يختصمون, хьо цаьрца вацара, уьш къийсалучу хенахь, суна хила лаьа, цуьнан попечитель суна хила лаьа бохучу хенахь. أي هذا الذي قصصناه عليك يا محمد, хӀара хьуна оха дийцина долу хӀума, ас хьуна дийцина долу хӀума, من قصة امرأة عمران, Ӏимран зудчун къиссат. وابنتها مريم البتول, البتول боху, хӀу иза, цӀена боху ду шуна. То есть цхьа стагаре улле ца буьтуш лела ма еза, целомудренный боху ду-кх иза. ТӀаккха Ӏимран зудчун къиссатах, цуьнан йоӀ Марьям цӀена йолу и къиссата, ومن قصة زكريا وولده يحيى, тӀаккха Закария къиссати, цуьнан кӀант Яхья, إنما هي من الأنباء الغيبية. Уьш, и къиссат ду хьуна, скрытый долу известишах цхьа весть ю хьуна и боху. ما كنت تعلمها يا محمد, хьуна хууш дацара и боху, и дийцар хьуна хууш дацара, хӀай Мухьаммад, لولا إخبار الله لك بها, АллахӀа хьуна дӀахаийтина ца хиллехьара иза. وما كنت حاضرا في ذلك الزمان, хьо вацара присутствовать деш иза хенахь, حين اقترعوا على من يكفل مريم, цара жребий кхоьссинчу хенахь, اقترعوا, жребий кхоссар ду, على من يكفل مريم, мила хир ву аьлла, Марьяман дола деш. وحين اختصموا, тӀаккха и хан яра иза, уьш къийсабелла хан, في شأنها, касательно неё, то есть Марьям. والغرض, хӀокху лаьаш дерг, بيان أن هذه الأخبار, дӀахаийтар ду, билгалдаккхар ду хӀара дийцарш, хӀара дуьйцуш долу хӀуманаш, إنما جاءت من عند الله العليم الخبير. АллахӀегара, массо а хӀума хууш волу АллахӀегара деана дуй, дӀахаийтар дуй боху. لتكون برهانا على صدق رسالة محمد صلى الله عليه وسلم. И дийцарш кху доказательство хилархьама, элчан рисалат, цуьнан миссий бакъ хиларна. Вот цуьнан доказательствош уьш хилархьама. إذ قالت الملائكة يا مريم, и вот, элира кхо, إذ боху, и вот ду, кхин маьӀнаш долу цуьнан. И вот сказали ангелы, эр ду кхо. يا مريم, ай Марьям, إن الله يبشرك, АллахӀо кхаъ боккху хьуна, بكلمة منه, цу шегара дешца кхаъ боккху хьуна, то есть Ӏийса пайхамар ву кхуьйцург, اسمه المسيح عيسى ابن مريم, цуьнан цӀе Ал-Масихь ю, Ал-Масихь цуьнга хӀунда олуш хилла, Ӏеламнаха разный тафсирш дина, цо куьг хьаькхча, стаг волуш, денлуш, иштта муӀжизаташ хилла цуьнан куьйгара довлуш, цундела Ал-Масихь аьлла, цхьаболу Ӏеламнаха иштта боху. Цу тӀехь тоуьйту вай. Ӏийса ю цуьнан цӀе, Марьям кӀант, وجيها في الدنيا والآخرة. وجيه боху, лоруш массара, лоруш стаг боху ду-кх иза. То есть знатный человек боху ду-кх иза. وجيها في الدنيا والآخرة. Лоруш массара стаг волуш хир ву иза дуьненахь а, эхартахь а, ومن المقربين, АллахӀо шен герга валийначарах хир ву иза, то есть авлияшах. شروع, начинание боху ду, شروع في ذكر قصة ولادة عيسى عليه السلام. То есть начинание ю хьахдарна, кху Ӏийса пайхамар варна къиссат хьахдарна, عليه السلام. أي اذكر أيها الرسول, ай элча, хьахе, хьахе и хан, حين جاءت الملائكة تبشر مريم بمولود. И хан хьахе ахь, маликаш даьхкина йолу хан ю иза, кху Марьяман кхаъ боккхуш ву, بمولود, шен цуьнан бер хир ду аьлла. يحصل, и бер хир ду, بكلمة من الله, Делан дешца хир ду иза. من غير أن يكون له أب, цуьнан да воцуш. هذا المولود اسمه عيسى, хӀара беран цӀе Ӏийса ю. ولقبه, цуьнан прозвище боху ду иза, ولقبه المسيح ю. يكون وجيها أي سيدا ومعظما في الدنيا. وجيه хир ву иза, то есть эла хир ву иза, معظما في الدنيا, лоруш массара айбина лелош. ومن المقربين عند الله في الآخرة, АллахӀан герга валийначарах хир ву иза эхартахь. ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. Нахах къамел деш хир ву иза, колыбель чохь волуш, бер долуш, وكهلا, воккха волчу хенахь, كهل воккха стаг боху ду. Иза хенахь, ومن الصالحين, дикачу нахах хир ву иза. أي ويكلم الناس وهو طفل رضيع في السرير. Нахах къамел деш хир ву иза бер долчу хенахь, رضيع, то есть шура молуш, шен нанна шура молуш волу хан ю иза, веккха хан ю-кх и, في السرير, то есть шайн колыбель чохь. كما يكلمهم في سن الشيخوخة, цаьрга къамел дарх терра шен воккха волу хенахь, شيخوخة воккха волу хан ю, иза хенахь къамел дарх терра жимош къамел дийр ду цо, من غير تفاوت بين حال الطفولة والكهولة. Цхьа а разница йоцуш, тӀаккха жима волу хьолана, воккха волу хьолана юкъахь разница йоцуш, шина массо а хенахь цхьатерра къамел деш хир ву и боху. وهذا من المعجزات, тӀаккха, وهذا من المعجزات, муӀжизатех ду хӀара, وهو من الكاملين في التقى والصلاح. И Ӏийса хир ву буьззинчарах, Делах кхерарх, дикаллехь буьззина хила ма-безза болчарах хир ву и боху. قالت رب, Марьямо тӀаккха элира: رب, хӀай сан Дела, أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. Муха хир ву суна кӀант, соьх цхьа а стага куьг Ӏоьттина а ца хилча? قال, иза цунна тӀедеана долу малико элира: كذلك الله يخلق ما يشاء, иштта АллахӀо шен лаьарг кхуллу, إذا قضى أمرا, цхьа хӀума цунна цо решить дича, فإنما يقول له كن فيكون, цо всего лишь олу цуьнга: хила, и хуьлу тӀаккха. أي قالت على وجه التعجب واستعظام قدرة الله. Иза Марьямо элира цецъяьлла, على وجه التعجب боху, шен цецъяьлла, واستعظام قدرة الله, Делан ницкъ чӀогӀа хетта элира цо, тамашийна боккха хетта элира цо: كيف يولد لي ولد, муха вийр ву суна кӀант? وأنا لست متزوجة, со марехь ма яц, ولم يقربني أحد من الرجال, цхьа а стаг суна уллехь ваьлла а ма вац. قال لها الملك, иза цунна тӀедеана долу малико элира: هكذا أمر الله عظيم, иштта АллахӀан омра ду, доккха ду иза, сийлахь ду иза, يخلق ما يشاء, шен лаьа хӀума кхуллуш ву иза, بسبب وبغير سبب, причина йолуш я йоцуш. وإذا أراد شيئا حصل من غير تردد. Цунна цхьа хӀума лиъча, и хуьлу хьуна من غير تردد, то есть цхьа колебани йоцуш сразу. بقوله له, цо аларца, كن, كن аларца, то есть хила, فيكون, тӀаккха и хуьлу. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل. Цо цунна Ӏамор ду, то есть АллахӀо цунна Ӏамор ду, жайна Ӏамор ду цо цунна, то есть писанеш Ӏамор ю цо цунна, Ӏийсан. والحكمة والتوراة والإنجيل, хьикмат Ӏамор ду, Таврат, Инжил Ӏамор ду боху. أي يعلمه ربه الكتابة. ХӀокхахь الكتابة яздина, тӀаккха كتابة боху письмо ду-кх, язъян Ӏамадар. АллахӀо Ӏамор ду цунна язъян, ويفقهه في الدين, динехь факъихӀ вийр ву цунах, то есть динах кхеташ вийр ву иза. ويجعله يحفظ التوراة والإنجيل, АллахӀо вийр ву иза дагахь хууш Таврат, Инжил. من غير أن يكون له معلم, цуьнан цхьа а учитель воцуш, цхьа а муӀаллим воцуш. ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم. Пайхамар вина ваийтур ву иза бану Исраилшна, то есть жуьгташна. Муха ваийтур, хӀун аьлла ваийтур ву, أني, так, со веана ву аьлла, قد جئتكم, со шуна веана, بآية من ربكم, шун Делегара цхьа знамени йохьуш веана со аьлла. Иза и дешнаш санна ваийтур ву и боху. أي ويرسله, АллахӀо ваийтур ву иза رسولا إلى بني إسرائيل, бану Исраилшна пайхамар веш ву, قائلا لهم, цаьрга олуш: إني قد جئتكم, со шуна веана, بعلامة واضحة ساطعة, ясный йолу знаменица, تدل على صدق نبوتي ورسالتي. Иза билгало, указывать деш сан пайхамаралла бакъ хилар. أني أخلق لكم, тӀаккха и ша муӀжизат, хӀун муӀжизат ду? أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير. Аса шуна кхуллур ду, аса шуна кхуллур ду, من الطين كهيئة الطير. Птицах тера, цуьнан хьолах тера хаттах цхьа хӀума кхуллур ю ша боху. فأنفخ فيه, цунна тӀе мохь тухур бу ша, فيكون طيرا بإذن الله, Делан пурбанца цунах тӀаккха кхокху хир бу, цхьа любой цхьа птица хир ду. وهذه المعجزة هي, и муӀжизат, то есть قد جئتكم بآية боху ду, и муӀжизат, أنني أصور لكم من الطين مثل صورة الطير, аса шуна цхьа создать йийр ю иза хаттах, цхьа любой птицин суьртах цхьа хӀума. فإذا نفخت في الصورة, и сурт чу ас мохь тоьхча, صارت طيرا بإذن الله, цунах птица хир ду Делан пурбанца, وطار أمام أعينكم, шу бӀаьргаш хьалха тӀемадаьлла дӀа а гӀур ду и боху. وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله, ас товийр ву слепой верг, والأبرص, прокажённый боху ду-кх иза, цхьа проказа бохуш цхьа болезнь ю. وأحيي الموتى, белла нах денна а бийр бу ас, بإذن الله, Делан пурбанца. أي وأشفي الأكمه, то есть вай ма-аллара, слепойниг товийр ву ас, أي الأعمى الذي ولد أعمى. Слепой ву иза, слепой волуш дуьнен чу ваьлларг ву-кх иза. فأرد عليه بصره, цуьнан бӀаьрса хьадалор ду ас, والمصاب, وأشفي الأكمه, то есть والمصاب بمرض البرص الجلدي. ТӀаккха и проказа тӀекхетта верг товийр ву ас, кожный проказа олу цунах, короче, بمرض البرص الجلدي, кожный проказа бохуш йолу болезнь кхетта верг. المستعصي على الشفاء. ЧӀогӀа хала йолуш болезнь ю иза, على الشفاء, лечение, и боху ду, المستعصي, трудный боху ду шуна. وأحيي الموتى, аса белла нах денбийр бу, لا بقدرتي, сайн ницкъаца денбийр бац ас уьш, إنما بمشيئة الله وقدرته, Далла лаарца, цуьнан ницкъаца тобийр бу ас уьш. وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم. Шуна ас дӀахоуьйтур ду, шуна ас дийца а дуьйцур ду. بما تأكلون, аша дууш долу хӀума, وما تدخرون في بيوتكم, шайн цӀенош чохь аша дӀадиллина долу хӀума ас шуна хоуьйтур ду боху цо. أي وأخبركم بكثير من الأمور الغيبية, дуккха скрытный долу, хаа йиш йоцуш долу хӀумаш дӀахоуьйтур ду ас шуна, مما في بيوتكم من طعام, шун цӀенош чохь долу яамах, وما أخفيتموه وخبأتموه من أنواع المدخرات. ТӀаккха аша дӀадиллина долу хӀуманах, وخبأتموه, иза маьӀна ду шуна, из разных مدخرات, дӀадехкина долу, склад чу дӀадехкина долу хӀумаш дуй, и разный иза хӀумашах долу хӀума дӀахоуьйтур ду ас шуна боху. إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. Баккъал иза хӀумангахь, ас шуна гойтур долу хӀуманахь, знамение ю шуна, нагахь санна шу бусулба далахь, нагахь санна шу Делах тешаш волуш лелаш далахь, и тоьар ду шуна боху, со пайхамар ву аьлла признать ван. أي إن فيما أتيتكم به من المعجزات, ас шуна далор долу муӀжизаташах, и царна чохь لعلامة واضحة قاطعة على صدق رسالتي, билгало ю шуна, ясный, дӀахаддош сан рисала бакъ хилар. إن كنتم مصدقين بأن الله أرسلني إليكم, шу нагахь санна бакъдеш далахь, АллахӀа ву со шуна ваийтина пайхамар ву аьлла. ХӀокхахь иштта хӀунда аьлла ца хаьа суна, шу хӀокхахь Делах тешаш нагахь санна шу далахь аьлчахьана тоьар дара. Ну, والله أعلم, Ӏадуьту вай иза. ومصدقا لما بين يدي من التوراة, со ваийтина ву АллахӀа бакъдеш соьл хьалха дӀадахана долу Таврат. ولأحل لكم, шуна хьанал дан, بعض الذي حرم عليكم, цхьадолу хӀума шуна хьарам динчунах. وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون, со шуна АллахӀигара знамение хьош веана ву, цунах кхера. فاتقوا الله وأطيعون, أطيعوني бохург ду шуна иза, АллахӀах кхера, суна муьтӀахь хила. أي وجئتكم مصدقا لرسالة موسى, со веана шуна бакъдеш Мусан рисала. وقد أرسلني الله تعالى, АллахӀа ваийтина со, لأحل لكم بعض ما كان محرما عليكم في التوراة, шуна хьанал дархьама цхьадолу хӀума Таврат чохь шуна хьарам дина хилларг. وجئتكم بعلامة شاهدة على صدق رسالتي, со веана шуна знамение йолуш, кху свидетельство деш, على صدق رسالتي, сан рисалат бакъ хиларна, сан миссия бакъ хиларна. وهي ما أيدني الله به المعجزات الكثيرة. Иза АллахӀа со чӀагӀвина долу хӀума ду, и хӀун ду, المعجزات الكثيرة, дуккха долу муӀжизаташ ду. فخافوا عذاب الله, Делан Ӏазапах кхера, وأطيعوا أمري, соьх теша, то есть суна муьтӀахь хила. إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. Баккъал АллахӀ сан Дела, шун Дела ву, Цунна Ӏибадат де, хӀара бу шун нийса некъ. أي إنني لست بإله, со Дела вац шуна, بل أنا عبد لله, со АллахӀан лай ву шуна. فربي وربكم واحد, шун Дела, сан Дела цхьаъ ву, هو الخالق المبدع الحكيم, Иза массо а хӀума кхуллуш верг, хьикмате верг ву, فاعبدوه وحده ولا تشركوا به غيره, Цунна цхьаьна Ӏибадат де, Цуьнца ширк ма де цхьана агӀо. هذا هو الطريق المستقيم, хӀара нийса некъ бу шуна, الموصل إلى جنات النعيم, ведущий бохург ду шуна الموصل, дӀакхачош, тӀаккха ниӀмате ялсаманашка. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله. Ӏийсана хааделлачу хенахь цаьргара куфралла, уьццулш аьлла хӀумаш гайтинчул тӀаьхьа еврейш всё равно ца тешна цунах, и вен гӀиртина уьш. Цаьргара куфралла хааделлачу хенахь Ӏийсас элира: من أنصاري إلى الله, мила ву суна гӀо дийр дерг Далла дуьхьал ваха, то есть Делан некъахь дӀаваха суна гӀо дийр дерг мила ву аьлла. قال الحواريون نحن أنصار الله. Ал-хьавариюна бохург, кху Делах кхоьруш болу нах бохург ду иза, Ӏеламнаха дукха хӀума дийцина цига. Ал-хьавариюн Ӏийса пайхамарца лелла болу нах буй, церах бохуш ду шуна. Апостолы олу церах. Иза хьавариюнаш элира: тхо ду Делан гӀоьнчой, то есть АллахӀан дин гӀо дийр дерш тхо ду, آمنا بالله, тхо Делах тешна, واشهد بأنا مسلمون, ахь тоьшалла де, хӀай Ӏийса, тхо бусулба ду аьлла. أي فلما استشعر عيسى من اليهود التصميم على الكفر. Ӏийсана хааделлачу хенахь и жуьгташкара التصميم على الكفر, шайн куфралла тӀехь чӀагӀбалар цунна хааделлачу хенахь, وعزمهم على قتله, церан чӀагӀбалар, хӀара верехь чӀагӀбалар хааделлачу хенахь, уже решиться дина хилла цара, решиться дар ду шуна Ӏазм. قال لأتباعه المؤمنين, шайн тӀаьхьахӀиттина болу муъмин нахе элира цо: من يمنعني ويكون معي لنصرة دين الله. Мила ву суна гӀо дийр дерг, соьца хир верг Делан динна гӀо дан? قال المؤمنون الأصفياء, цӀена хилла болу муъмин нах элира, أصفياء, صفي жамӀ ду шуна: نحن أنصار الله, тхо ду Делан гӀоьнчий, صدقنا بالله, оха тхо АллахӀах тешна ду, وبما جئتنا به, ахь тхуна деана долу хӀуманах, واشهد يا رسول الله, хӀай Делан элча, ахь тоьшалла де, بأننا مسلمون على الدين الذي جئتنا به, тхо бусалба нах ду аьлла, ахь деана долу дин тӀехь ду аьлла. ربنا آمنا بما أنزلت. ХӀай, цара элира: я АллахӀ, тхо тешна ду ахь доссийна долу хӀуманах, واتبعنا الرسول, ахь ваийтина пайхамарна тӀехь долуш ду, فاكتبنا مع الشاهدين, иза хӀуманна свидетельш юкъа дӀадаздехьа тхо. Свидетельш юкъа дӀадаздехьа тхо, кху свидетельш ду, иза тафсирехь дуьйцур ду оха. أي آمنا بك وبآياتك, хьох, хьан аяташах тхо тешна, ورسولك عيسى, Ӏийсах, хьан пайхамарх тешна, فاكتبنا مع أهل الإيمان, ийман охӀланах юкъа дӀадаздехьа тхо, الذين يشهدون على الأمم يوم القيامة. Уьш бу иша тоьшалла дийр дерш кхечу умматашна дуьхьал къематдийнахь. То есть къематдийнахь керста наха хӀун дийр ду, шуна цхьа а пайхамар веарий аьлча, шуна пайхамар ву шуна дӀакхачийрий АллахӀа шайга аьлча, тхуна цхьа а ца веара бохучу хенахь, царна дуьхьал тоьшалла дийр ду бусалба нах. Иза юкъа дӀадаздийша аьлла боху хӀокху вара. ثم أخبر تعالى عن اليهود الكفرة. Цул тӀаьхьа АллахӀа хьахийна жуьгтий, керста болу, الذين أرادوا قتل عيسى. Уьш бу уьш Ӏийса вен лиънарш. فقال, тӀаккха цо элира: ومكروا, иза керста наха мекарлонаш лелийра, ومكر الله, Дала лелийра. والله خير الماكرين, массо а мекарло лелочул уггар гӀоле верг АллахӀ ву. أي أرادوا قتله, цара лиира Ӏийса вен, فنجاه الله من شرهم, АллахӀа кӀелхьарваьккхира иза церан вонах, ورفعه إلى السماء, стигала хьалаваьккхира цо и, دون أن يصاب بأذى, без того, чтобы его, цунна цхьа а зе ца хуьлуьйтуш бохург ду иза. دون أن يصاب بأذى. وسمى ذلك مكرا, тӀаккха ша динарг АллахӀа макр, то есть мекарло аьлла название йина, على سبيل المقابلة لمكرهم, путём ответа, дуьхьал тохар. Цара еш йолу мекарло ю, цуьнан мекарлон дуьхьал. АллахӀа мекарлонаш, ша цхьа догӀуш дош дац иза, АллахӀа иштта хӀунда боху, цара аьлла долу дош дац, цуьнан дуьхьал далош, как бы царна ответ луш, иштта аьлла дуй боху. الله يستهزئ بهم бохуш момент хьалха вай начале дийцинарг санна ду кхоккхахь дерг, короче. Ас буй туху аьлча, ас буй бийр бу хьуна ма, короче, то есть тухур яц аьлла боху ду-кх иштта, хӀума ду, иштта аьлла ду боху АллахӀа боху. Ас буй тухур бу хьуна олу, цхьа обычный вай аьлла. То есть тухур бац аьлла боху ду-кх. Так. Мичахь ву со? حيث أحبط مؤامرتهم, так как цо церан йогӀийра церан заговор. ورد كيدهم في نحورهم, церан мекарло АллахӀа юхаязйира церан шайна тӀе, короче, царна шайна юхаязйира боху ду-кх. Нухьур ша хӀара меттиг ю. Короче, шайна юхаязйира цо боху. ولهذا قال, цундела АллахӀа аьлла: والله خير الماكرين, АллахӀ ву массо а мекарло лелочех уггар гӀоле верг. أي أقواهم مكرا, уггар чӀогӀаниг ву иза, тӀаккха и мекарло лелаярца. فقد رفع عيسى حيا إليه, цо Ӏийса хьалаайбира дийна волуш ша волчу, وألقى شبهه على رجل خائن, цунах тера хилар дуй, цунах тера хилар ду-кх и шабахӀ. То есть Ӏийсах сурт дуй, иза цхьа кхечу стагана тӀекхоьссира боху АллахӀа. على رجل خائن, ямарт стагана, مندس, скрытно хӀокхунна юкъахь лелаш волу, بين أتباعه الحواريين, цуьнан уллехь болу муъмин хьаварийюнаш буй, царна юкъахь скрытно лелаш, ХӀокхахь кхечу кепара тафсир а дина шуна, цхьа дикачу стагана тӀекхоьссина аьлла. Иштта тафсир а ду, шиъ ду хӀокхахь. ХӀокхахь хӀун хӀара далийна, агент ву хӀокхо валийнарг. إذ قال الله يا عيسى, и вот сказал Господь: «ХӀай Ӏийса, إني متوفيك». متوفيك хӀокхунна дуккха Ӏеламнаха тафсираш дина, хӀинца хӀокхо далийнарг, متوفيك боху, ас хьо хьалаойбур ву аьлла маьӀна ду цигахь. Ас хьо вуьйр ву аьлла маьӀна ду цигахь. ХӀинца хӀокхо дина тафсир дуй, и дийр ду вай, кхин дӀа кега а ца деш. إني متوفيك, ас хьо хьан са хьаоьцур ду, ورافعك إلي, ас хьо сайна хьала а оьцур ву, ومطهرك من الذين كفروا, хьо цӀана а вийр ву ас керста нахах. أي إني رافعك إلى السماء, ас хьо сайна хьала а оьцур ву, ثم مميتك بعد استيفائك كامل أجلك. Вот хӀара тафсир дина хӀокхо. Юха ас хьо вийр ву, хьан полный Ӏожалла чекхъяьллачул тӀаьхьа, то есть до тӀаьхьара хан юй, ю гӀус хан юй, и цхьа вас а ваьсна, вот и момент ю хӀокхо, и метта ю хӀокхо юьйцуш, просто хьалдаьхна, ну, цхьа проблема йолуш хӀума дац, Ӏарбийн маттахь хила йиш йолуш хӀумаш ду уьш. То есть хьан полный Ӏожалла дӀаяьллачул тӀаьхьа вийр ву ас хьо, ومخلصك من شر الأشرار الذين أرادوا قتلك. Хьо цӀана а вийр ву ас зенах, иза вочу нехан хьо вен лаьаш волу. والمقصود, хӀокху лаьаш дерг, بشارته بنجاته من اليهود, и цуьнан самукъадаккхар ду, Ӏийса, иза кӀелхьарвер ву аьлла жуьгташна. ورفعه إلى السماء حيا, тӀаккха и самукъадаккхар ду, и хьалаайбарца стигала, حيا, дийнош, بجسده وروحه, шен дегӀаца, шен саца, سالما دون أذى, тӀаккха здоровый волуш, цхьа а дин зе доцуш. والآية, хӀара аят, تكذيب, опровержение ю, لدعوى النصارى, христианаша цара утверждать деш долу хӀуманна, أنه صلب, иза распят вина ву бохуш, Ӏийса. والعجيب, цецваллал хӀума ду, أنهم يعتقدون بألوهيته, цецваллал хӀума ду, что уьш тешаш бу, и цуьнан божественностах, и Дела хиларх тешаш бу уьш, ويوقنون بصلبه, уьш, и тешаш а бу уьш, иза распят вина бохуш долу хӀуманах а тешаш бу уьш боху. То есть Дела хилча распят муха вар боху ду. فكيف يكون إلها ويصلب, и муха хуьлу Дела юха распят веш? فما أسخف وأحمق هذه الدعوى, ма чӀогӀа Ӏовдал утверждение ю-кх и боху. أسخف, أحمق цхьа маьӀна ду шуна. Так. وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. Ас бийр бу хьуна тӀаьхьа баьззаш тӀехула, керста нахана тӀехула, даима уьш царна тӀехула хир бу, къематде тӀекхаччалц тӀехула хир бу боху, ду, охьатаьӀа хир бац уьш. Нагахь санна вай дин вай лелийча, тахана тӀаккха вай охьатаьӀа хӀун дала дагадогӀу, дин лелийча охьатаьӀаш ву, дин ца лелийча охьатаьӀаш ву. Джихад долу хӀума, кхидолу хӀума вай дӀатесаш дуй, тӀаккха охьатаьӀаш ду. Дин лелош берш буй, Ӏийсан тӀаьхьа богӀуш берш буй, тахана вай мичахь бу хууш ду уьш, уьш охьатаьӀа бац. Вай ду охьатаьӀаш. أي وجاعل أتباعك المؤمنين, ас бийр бу хьуна тӀаьхьа богӀуш болу муъмин нах, الذين صدقوا برسالتك, хьан рисалат къобалдинарш, من المسلمين والنصارى, бусулбачу нахах, тӀаккха эрмалойшах, ицу хенахь хилларш. فوق الكفار الذين لم يؤمنوا برسالتك. Керста нахана тӀехула бийр бу уьш, хьан рисалатах ца теш болу. То есть керста нах бу уьш. إلى قيام الساعة, сахьт хан, къематде тӀедаллалц. والآية, хӀокху аято чулоцу, والآية تشمل كل من آمن برسالة السيد المسيح. Чулоцу берриге а Ӏийса пайхамарх, цуьнан рисалатах теш мел верг чулоцуш ву, хӀун من المسلمين من أمة محمد, бусулба нах Мухьаммад умматах. وممن آمن برسالته في زمانه, тӀаккха цуьнах, цуьнан хенахь теш берш чулоцу, وبعده إلى يوم القيامة, цул тӀаьхьа къематде тӀедаллалц. فكلهم تشملهم هذه الآية, уьш берриге чулоцу хӀокху аято. دون من كفر به من اليهود, хӀорш боцуш, цуьнца керстаналла динарш боцуш жуьгташах, أو اعتقد بألوهيته من النصارى, я тешаш берш боцуш, и Дела ву аьлла, эрмалойшах. فإنهم ليسوا من أتباعه, уьш бац цуьнан тӀаьхьа богӀучеран, бац уьш цара бу багӀахь. ثم إلي مرجعكم, юха соьга доьрзур ду шу дерриге, فأحكم بينكم, шуна юкъахь ас хьукам дийр ду, فيما كنتم فيه تختلفون, касательно того, насчёт чего вы были в разногласии, бохург ду. То есть шу разногласиш хилла долу хӀума шуна юкъахь хьукам дийр ду, нийса верг воцург хьакъастор ву. أي مصير جميع الخلق إلى رب العزة والجلال, массо а адам АллахӀе доьрзур долуш ду. فيجازيهم على أعمالهم, цо царна бекхам бийр бу церан Ӏамалшка хьаьжжина. ويقضي بينهم بالحق, бакъонца царна юкъахь хьукам дийр ду. فيما اختلفوا فيه, касательно того, церан разногласие хилла долу вопросехь, من أمر عيسى عليه السلام, то есть Ӏийса хьалха бохург бу иза, Ӏийса ву иза дуьйцуш верг, عليه السلام. Так, فأما الذين كفروا, касательно того, то есть, что касается керста наха, فأعذبهم, ас царна Ӏазап дийр ду, عذابا شديدا في الدنيا والآخرة, чӀогӀа Ӏазап дийр ду дуьненахь, эхартахь, وما لهم من ناصرين, царна гӀо дан стаг вац. أي فأما الكفار الذين كذبوك أو ألهوك, керста наха хьо признать ца бинарш, я хьо ваьхьа Дела винарш, ألهوك, ваьхьа Дела винарш, أو اعتقدوا بصلبك, я хьо распять вина бохуш долу хӀуманах тешаберш, فلهم عذاب شديد في الدنيا, царна доккха Ӏазап хир ду дуьненахь, بالقتل والأسر, байарца, плен лацарца, وفي الآخرة بنار الجحيم, эхартахь Ӏазап хир ду царна жоьжахатин цӀарца. وليس لهم ناصر يمنعهم من عذاب الله, царна гӀо дан, Делан Ӏазапах кӀелхьарбан гӀо дан цхьа а хир вац царна. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. Бусалба наха, ийман диллина наха, дика Ӏамалш еш болу нах, فيوفيهم, иштта аьлла хӀокхахь, АллахӀа царна бекхам бийр бу, сполна бохург ду шуна, أجورهم, церан диканаш, церан награда полностью дӀалур ю бохург ду шуна, وفى, полностью дӀаелла. والله لا يحب الظالمين, АллахӀана ца беза зуламе нах. أي وأما المؤمنون الصادقون فيعطيهم ربهم جزاء أعمالهم الصالحة. АллахӀа баккъалла бусалба болчу муъмин нахана дӀалур ду АллахӀа царна церан дика Ӏамалший бекхам, бекхам бийр бу царна дика наградашах. كاملة غير منقوصة. Полностью, غير منقوصة, цхьа а юкъара дӀадаьккхина доцуш. والله لا يحب من كان ظالما, АллахӀна ца веза зуламе стаг. فكيف يظلم عباده, муха дийр ду тӀаккха АллахӀа шен лайшна зе, зулам. ذلك نتلوه عليك. ХӀара ас хьуна доьшуш долу хӀума, من الآيات, аяташах ду, والذكر الحكيم, мудрый Писани чуьра хӀума ду. أي هذه الأنباء التي قصصناها عليك يا محمد, хӀара дийцарш ас хьуна дийцина долу, هي الحق المبين, бакъдерг ду хьуна, ясный. أنزلناها إليك في آيات القرآن المحكم. Ас хьуна тӀедиссина ду уьш Къуръан чуьра аяташ чохь, المحكم, чӀогӀа хилла долу Къуръан чохь, понятный, ясный хилла долу. الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. И Къуръан ду иза шена харцдерг тӀе ца догӀуш, хьалхахула я тӀехьахула, то есть цхьа буьтуш бохуш долу, мулле гӀорта йиш йоцуш долу Къуръан ду иза. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم. Ӏийса масал кху Адамин масалах тера ду-кх, то есть цхьатера хьал ду цаьршинна бохург ду шуна иза. خلقه من تراب. Адам Дала кхоьллинера латтанах. ثم قال له كن فيكون. ТӀаккха цо цуьнга элира: хила, и хилира тӀаккха. Мичахь ву со, ву, ву, ву. Так, أي شأن عيسى العجيب, тамашийна долу Ӏийса хьал, كشأن آدم, Адамин хьалах тера ду, وهو أعجب وأغرب, и Адамин хьал кхин а чӀогӀа тамашийна ду боху. حيث خلقه ربه من تراب, так как АллахӀа кхоьллина ву иза из земли, ثم قال له, юха цо цуьнга аьлла: كن فكان, тӀаккха и хилла. فليس أمر عيسى بأعجب من أمر آدم. Ӏийсан хьал тамашийна, кхин тамашийна дац хьуна, Адаман хьалел тамашийна дац и боху. الذي خلق من غير أب ولا أم. И ву иза Адама цхьа да-нана доцуш кхоьллина волу. فالقادر على خلق آدم, Адам кхолла ницкъ болуш верг, قادر على خلق عيسى, ницкъ болуш ву Ӏийса кхолла, وهو أسلوب إقناع. ХӀокху аятехь деанарг метод убеждения ду боху. في غاية الوضوح والبيان, в предельной ясности. С предельной ясностью. ولهذا قال تعالى, цундела АллахӀа аьлла: الحق من ربك فلا تكن من الممترين. Бакъдерг хьан Делегара ду хьуна, хьо сомневаться дечарах ма хила. أي هذا هو القول الحق القاطع في أمر عيسى ابن مريم. ХӀара ду хьуна бакъ долу дӀахаддош долу дош касательно Ӏийса ибн Марьям. فلا تكن من الشاكين في قدرة الله. Хьо ма хила сомневаться дечарах Делан ницкъах. والخطاب للنبي عليه الصلاة والسلام, хӀокху дина къамел элчанега ду, والمراد أمته وأتباعه, лаьаш берш цуьнан уммат, цуьнан тӀаьхьа бовлуш берш бу. ХӀунда аьлча элча, Ӏалайхиссалам, сомневаться деш ца хилла, вайга дуьйцуш ду иза. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم. Хьоьца цхьаьна къийсалахь касательно Ӏийса, после того, как тебе пришло знание, فقل, ахь дӀаала, تعالوا, хьадуьйла, ندع أبناءنا وأبناءكم, хьадуьйла, вай дӀакхойкху, вай кхойкхур бу вай бераш, шу бераш, ونساءنا ونساءكم, тхан зударий, шу зударий, وأنفسنا وأنفسكم ду, тхой хьакхойкхур ду, оха тхой хьадалор ду, шу хьадуьйла, ثم نبتهل, тӀаккха тоӀадийр ду вай, فنجعل لعنة الله على الكاذبين, тӀаккха вай Делан неӀалт кхайкхор ду пуьчаш буьйцуш болчу нахана тӀе. Так, хӀокхахь تعالوا аьлла момент дуй, цуьнца догӀуш ду шуна, кхидӀа долу ندع аьлла жазмехь дар дуй, ندع долуш, تعالوا ندع, цуьнан ответ долуш санна, хьадуьйла, тӀаккха вай хӀара дийр ду аьлча, муха ду, иштта ду шуна. أي فمن جادلك في شأن عيسى من النصارى, хьоьца къийсалуш цхьаъ хилахь касательно Ӏийса, эрмалшах, بعدما وضح لك الحق في أمر وجوده, хьуна бакъдерг гучудаьллачул тӀаьхьа иза дийна хиларх лаьцна. فقل, ала, تعالوا نجتمع, хьадуьйла, вай вовшахкхетар ду. ويدعو كل منا ومنكم أعز الناس إليه. Хьакхойкхур ву каждыйчо вайх шен уггар чӀогӀа везаш болу нах. أعز الناس إليه, то есть самые дорогие люди. من الأبناء والنساء, берашах, зударшах. ويحضر بنفسه, ша хьавогӀур ву иза, فندعو الله عز وجل, тӀаккха вай АллахӀе доӀа дийр ду, ونتضرع إليه, цунна хьалха охьатаьӀар ду, أن يهلك الكاذب منا, цо вайх пуьчаш буьйцуш верг хӀаллакве аьлла. والمباهلة, نبتهل тӀера хьаэцна ду шуна хӀара. المباهلة, и хӀун ду? والمباهلة هي الدعاء باللعنة على الكاذب المفتري. Иза доӀа дар ду неӀалт кхайкхадарца пуьчаш буьйцуш, АллахӀана тӀе пуьчаш буьйцуш волчунна. Цунна неӀалт кхайкхош доӀа дар ду и боху. المفتري, цхьа хӀума доцург дуьйцуш ву иза. ولهذا ختم الآية بقوله, цундела АллахӀа аят чекхдаьккхина: فنجعل لعنة الله على الكاذبين. Иштта хӀара далош. وفي صحيح مسلم, Муслим сахьихь чохь деана: لما نزلت هذه الآية, хӀара аят доьссинчу хенахь, دعا رسول الله عليه الصلاة والسلام, элчано доӀа дира, доӀа дира аьлча хьакхайкхира فاطمة, шен йоӀ ФатӀима хьакхайкхира цо, وحسنا وحسينا, Хьасан, Хьусайн хьакхайкхира цо боху. وقال, цо тӀаккха элира: اللهم هؤلاء أهلي, я АллахӀ, хӀорш бу-кх сан, суна уггар дукха безаш болу сан семья хӀара ю-кх аьлла. والآية نزلت في نصارى نجران. ХӀара аят доьссина ду касательно Наджран бохуш меттера эрмалшах лаьцна. То есть уьш боху буьйцуш боху. فلما دعاهم عليه الصلاة والسلام, АллахӀа уьш кхайкхинчу хенахь, للمباهلة, и мубахала дан аьлла, и доӀа дан аьлла, امتنعوا, уьш юхабевлира. وقبلوا دفع الجزية, тӀаккха цара джизйат хьадала принять дира. И доӀа дан ца лиира царна, шаьш харц буй хаадира царна. وفي تركهم الملاعنة, цара Ӏаддитарехьа иза вовшийн неӀалт кхайкхар, то есть и мубахӀала дар, и Ӏаддитарехьа, أعظم شاهد على صحة نبوته عليه السلام, доккха хилла долу иза свидетельство ю элчан нубувват нийса хиларна. То есть уже явно шаьш харц буй хиъна юха ма бевлли уьш. إن هذا لهو القصص الحق. Баккъал хӀара бакъдолу дийцар ду хьуна. وما من إله إلا الله. Кхин Дела вац хьуна АллахӀ воцург. وإن الله لهو العزيز الحكيم. И баккъала АллахӀ массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш мудрый ву. فإن تولوا, нагахь санна уьш юхабовлахь, فإن الله عليم بالمفسدين, АллахӀана гуш бу, бовзуш бу бохам беш болу нах. أي ما قصصنا عليك من نبأ عيسى, иза Ӏийса дийцарх ас хьуна дийцина долу хӀума, هو الحق الذي لا شك فيه, и бакъдерг ду хьуна, цхьа а сомнение йоцуш шен чохь, لا ما يزعمه النصارى. Эрманойша утверждать деш долу хӀума дац бакъдерг. أن عيسى ابن الله, Ӏийса Делан кӀант ву бохуш. ولا ما يفتريه اليهود, тӀаккха жуьгташа буьйцуш болу буьйцу а бакъ бац, أنه ابن زنا, иза зина дина вина кӀант ву бохуш хӀумаш юьйцуш ма хилла цара. وإن الله هو الواحد الأحد, АллахӀ баккъал цхьаъ ву, الذي لا شريك له, шена цхьа а накъост воцуш, وهو العزيز في ملكه, сийлахь ву иза шен паччахьаллехь, الحكيم في صنعه, ша хӀума дарехь хьикмате ву иза. فإن أعرضوا عن الإقرار بالتوحيد, нагахь санна уьш юхабовлахь, тавхьид тӀелацарна, признать дина юхабовла уьш, وقبول الحق, бакъдерг хьаэцарна, فاعلم أنهم مفسدون, хьуна дӀахоуьйла уьш бохам беш нах бу, والله لا يحب المفسدين, АллахӀна ца беза бохам беш болу нах. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم. Ахьа дӀаала цаьрга: хӀай, жуьгтий, эрманой, хьадуьйла, деше хьадуьйла, цхьатерра долу шуна, тхуна юкъахь, цхьатерра дешан тӀе, вай массо а реза хила дезаш долу дешан тӀе хьадуьйла, то есть Дела цхьаъ вар ду. ألا, хӀун дош ду иза? ألا نعبد إلا الله, АллахӀан цхьаьна бен Ӏибадат вай ца дар, ولا نشرك به شيئا, цуьнца цхьа а накъост ца лацар. أي قل يا أيها الرسول لهؤلاء اليهود والنصارى, ахьа дӀаала, хӀай элча, хӀокху жуьгташна, эрманошна, هلموا, تعالوا боху ду шуна, هلموا إلى كلمة عادلة مستقيمة, деше хьадуьйла, нийса хила долу деше, справедливый хила долу деше дуьйла, فيها إنصاف بعضنا لبعض. Иза дешехь ду вай вовшийн справедливый хилар, инсаф, справедливость ду. وهي, и хӀун дош ду? أن نفرد الله وحده بالعبادة, АллахӀ цхьаъ вар Ӏибадат дарца. ولا نجعل له شريكا في خلقه أو الأوثان. ТӀаккха цуьнан накъост ца лацар ду из его творений и истуканов. ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله. ТӀаккха вай ца лацар ду, вовшийн делой ца лацар ду, АллахӀ Ӏад витина. فإن تولوا, нагахь санна уьш юхабовлахь, فقولوا, аша ала цаьрга: اشهدوا بأنا مسلمون, аша тоьшалла де, тхо ду хӀара хӀума признать дина тӀелаьцна бусалба нах. أي ولا يعبد بعضنا بعضا, вай вовшийн Ӏибадат ца дара ду иза юкъадогӀуш боху. كما عبد اليهود عزيرا, жуьгташа Ӏузайр бохуш волчун Ӏибадат дарх терра, والنصارى عيسى ابن مريم, эрманойша Ӏийсан Ӏибадат дарх терра. وأطاعوا الأحبار والرهبان, шайн Ӏелам нахана уьш муьтӀахь хилара цу юкъадогӀу, иза деш бара уьш. Цара и дарх терра. فجعلوهم كالأرباب, тӀаккха цара уьш бира делой болуш санна. То есть цхьа далил доцуш хӀума вай лелийча, уьш делой бина лаьцна хуьлу вай. يحللون ويحرمون من تلقاء أنفسهم, хьанал, хьарам дора иза наха шайна лаьачу кепара, من تلقاء أنفسهم боху, шайна лаьачу кепара боху ду шуна, шайггара боху ду шуна. فإن أعرضوا عن الإيمان والتوحيد, нагахь санна ийманах, тавхьидах уьш юхабовлахь, ورفضوا قبول تلك الدعوة المنصفة, цара отвергнуть дахь, къобалдар иза, справедливый и даӀват, فقولوا أنتم, аша ала: اشهدوا يا معشر أهل الكتاب, аша тоьшалла де, хӀай ахӀлул-китаб, بأننا مسلمون موحدون لله, тхо бусалба нах ду, АллахӀ цхьаъ веш. ولما نزلت هذه الآية, хӀара аят доьссинчу хенахь, قال عدي بن حاتم, ибн Хьатим Ӏадийс аьлла, элчан сахьаби вара, وكان نصرانيا فأسلم, хӀара аьрмало хилла ву, юха ислам дин тӀеэцна хилла ву иза. يا رسول الله, хӀай Делан элча, ما كنا نعبدهم, тхо-м дацара царна Ӏибадат деш, элира цо. То есть, ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله аьлча, и цунах цецваьлла, и царна Ӏибадат деш ма дацара тхо. فقال له عليه الصلاة والسلام, элчано цуьнга элира: أما كانوا يحللون لكم ويحرمون فتأخذون بقولهم. Уьш бацара шуна хьанал деш, хӀума хьарам деш, аша цара аьлларг хьалоцуш, иштта хьал дацара шу, элира элчано, Ӏалайхиссалам. قال نعم, цо тӀаккха иштта дара эли, قال فذلك عبادتهم. И ду-кх царна Ӏибадат дар. И ду-кх царна Ӏибадат дар. Тахана мел чӀогӀа хьагуш картина ду иза. Цхьа а далил доцуш, Ӏеламчу наха бахара бохуш долу хӀума леладар а, хӀокхарна прямой кӀелгӀуш ву шуна. Иштта уьш ву хиларх цецбуьйлуш тхо-м дац, деланаш бина дезаш. Ткъа элчано, Ӏалайхиссалам, Дела вар хӀун ду боху, без далила, цхьа дуьйцуш, хабар дуьйцуш волу стаг, хӀара Ӏелам стаг, хӀара воккха стаг ву, хӀорш дукха бу бохуш лелаш ву хьо, хьо хӀокху аятана прямой кӀелвуьйтуш ву. يا أهل الكتاب, хӀай жуьгтий аьрмалой, لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون. Шу къийса стенна ло касательно ИбрахӀима? Таврат, Инжил цул тӀаьхьа бен доьссина ма дац, аша ойла ца йо. ИбрахӀим еврей хилий, хӀара хилий, ву хабарш вуьтуш вацара, и хӀора вообще дин юкъа даьлла хила ма ву ИбрахӀим, и хӀумаш хӀунда дуьйцу аша боху? أي قل, ахь дӀаала, يا معشر اليهود والنصارى, хӀай жуьгтий аьрмалой тоба, لم تجادلون في أمر دين إبراهيم, ИбрахӀим динах лаьцна къийса стенна ло шу? فتقولون, аша ала а олуш ву, إنه كان يهوديا أو نصرانيا, иза жуьгти я аьрмало вара бохуш. ХӀунда дуьйцу аша хӀумаш? وهذه الأديان, хӀара религиш, то есть христианство, иудаизм, ما حدثت إلا من بعده, цул тӀаьхьа бен юхадевлла ма дац, بقرون وأزمان كثيرة, дуккха хан яьллачул тӀаьхьа бен. بعد نزول التوراة والإنجيل, Таврат, Инжил доьссинчул тӀаьхьа бен шу вообще шайн гӀурт беза дуьйладала дац, ИбрахӀим юкъа стенна ветташ ву. فكيف يكون إبراهيم على دينكم يهوديا أو نصرانيا؟ И муха хуьлу тӀаккха ИбрахӀим, муха хуьлу шу динехь, еврей я христианин муха хуьлу иза? أفليس لكم عقول تفكرون بها؟ Шу хьекъалш дац ойла? ها أنتم هؤلاء, и вот вы боху ду шуна, вот вы, ها أنتم هؤلاء حاججتم, حاججتم, حاج, цу тӀе ду шуна, къийсаделла шу, فيما لكم به علم, шайна хууш долу хӀуманна тӀехь, касательно того, что вы знаете, къийсаделла шу, فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم, хӀунда къийсало шу шайна ца хууш долу хӀуманна тӀехь, хӀунда къийсало шу боху? والله يعلم وأنتم لا تعلمون. АллахӀана дика хаьа шуна, хӀума ца хаьа. أي ها أنتم يا معشر اليهود والنصارى, хӀай, хӀокхахь, вот вы, жуьгтий аьрмалой, جادلتم خاصمتم في شأن عيسى, къийсаделла шу касательно Ӏийса, وقد عشتم زمانه, цуьнан хенахь шу даьхна дера, уьш шу даьхна, цундела къийсаделла шу, уьш хӀара-м ладно боху АллахӀа. فلم تخاصمون وتجادلون في شأن إبراهيم ودينه؟ ХӀунда, ну, хьонах ца кхета, хӀокхахь хӀунда къийсало шу, хӀунда къийсало шу, касательно ИбрахӀима и цуьнан динах лаьцна стенна къийсало шу боху? فتنسبونه إلى اليهودية أو النصرانية بدون علم. Иза приписывать веш шай христианствона, иудаизмна приписывать веш, цхьа а Ӏилма доцуш. أفليست هذه سفاهة, хӀара Ӏовдал хилар дац, وحماقة, то же самое. فكيف يكون إبراهيم يهوديا أو نصرانيا؟ Муха хуьлу ИбрахӀим жуьгти я аьрмало, ولم تظهر هذه الأديان إلا بعد. إلا بعد. ХӀара динаш, хӀара ши дин цул тӀаьхьа бен гучудаьлла ца хилча. ثم أخبر تعالى عن الحقيقة فقال, бакъдерг АллахӀа юха хьахаийтина, цо аьлла: ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا. ИбрахӀим вацара жуьгти я эрмало, ولكن كان حنيفا مسلما, и вара хьаниф, муваххьид бохург ду, бусалба стаг вара, وما كان من المشركين, мушрикашах вацара иза. وما كان من المشركين аьлча, хӀорш мушрикаш буй дӀахоуьйтуш ду цо и хӀумано. Так, وهذا تكذيب للفريقين. ХӀара опровержение ю шинне группан, жуьгташна а, эрмалошна а. أي ما كان إبراهيم على دين اليهودية ولا على دين النصرانية. Жуьгти я эрмало дин тӀехь вацара иза. فإن اليهودية, иудаизм, ملة محرفة عن شريعة موسى. ХӀара иза дин ду, ملة, дин ду, раздаьккхина, عن شريعة موسى, Мусан шариӀате раздаьккхина дин ду и боху. والنصرانية ملة محرفة عن شريعة عيسى. ХӀара христианство раздаьккхина дин ду Ӏийсан шариӀатера. وإبراهيم أبو الحنفاء. Хьунафаъ бохург хьаниф тӀе ду шуна, то же самое муваххьид ву. ИбрахӀим массо а муваххьидийн да ву, وإمام الموحدين, имам ву иза муваххьидийн. فإنه كان مسلما على دين التوحيد, иза муслим вара, тавхьид тӀехь вара иза. ولم يكن مشركا على دينكم الأعوج. Мушрик вацара, шу галдаьлла дин тӀехь вацара. وفي قوله وما كان من المشركين, АллахӀа хӀара аларехь, تعريض, намёк ю, بأنهم مشركون, уьш мушрикаш бу аьлла, في قولهم, церан дешехь, المسيح ابن الله, Масихь, то есть Ӏийса Делан кӀант ву бохуш долу хӀуманехь дуй, касательно этого, уьш мушрикаш буй дӀахоуьйтуш, хӀума ду боху иза аятехь, намёк ю боху. Так, سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.